Castillos de cartas, hermanas separadas, vidas unidas. Buenas noches, corazones viajeros. Bienvenidos a Cartas Olvidadas del Corazón. Hoy les traigo la historia de Sofía y Elena, dos hermanas separadas por la posguerra, unidas por cartas que cruzaron océanos durante décadas. Descubiertas por su sobrina en un viejo ático sevillano, estas cartas nos enseñan cómo una amistad verdadera puede curar la soledad más profunda. Cerrad los ojos, sentid la brisa y dejad que el Atlántico os cuente un secreto. Sofía y Elena, de 8 y 10 años, corren riendo por las dunas, recogiendo conchas. Juegan y miran el mar a lo lejos. La familia está reunida. Se escucha la radio de fondo, noticias sobre tiempos difíciles en España. La madre se sienta junto a las hijas, a la luz de una vela. Les cuenta historias de su infancia. Habla sobre esperanza y coraje. Elena, ya adolescente, se despide de la familia. Sofía le toma la mano, llorando. Elena embarca en un barco rumbo a Cuba. El barco parte, las dos se miran hasta perderse de vista. La primavera de 2024 trajo lluvia y recuerdos a Triana. Allí, en la casa familiar, una sobrina halla una caja de olivo. Dentro, 47 cartas con sellos de Cuba y España, tintas corridas por lágrimas y tiempo. Sofía, la mayor, quedó en Sevilla cuidando de los padres. Elena, con solo 22 años, cruzó el Atlántico rumbo a La Habana. La guerra les quitó casi todo, menos la promesa de escribir cada semana, aun cuando el mundo parecía romperse. Estas cartas no solo cuentan su historia, sino la de tantos que migraron, soñaron y resistieron con el corazón en dos orillas. Cartas siendo escritas y leídas. Sofía en Cádiz lee una carta de Elena entre lágrimas. Elena en La Habana lee una carta de Sofía, sonriendo con nostalgia. Sofía, Sevilla, 1943. Querida Elena, hoy el Guadalquivir amaneció gris como mamá cuando te recuerda. Papá mejora despacio, pero tu risa hace falta. ¿Bailas en La Habana como antes en la feria? Aquí la soledad pesa, pero tus palabras dibujan luz en mis días. ¿Sabes? Guardé una concha de nuestra playa. La acaricio y vuelvo a ser niña, contigo a mi lado. Tu hermana, que nunca olvida. Elena sola enfrenta dificultades para adaptarse a su nueva vida. Trabaja en una fábrica de tabaco, extraña a su familia y escribe sobre ello a Sofía. Elena, La Habana, 1944. Sofi, ay, Triana me duele en el pecho. En la fábrica de tabacos aprendí a liar cigarros y recuerdos. Hay un chico que me mira como tú mirabas los farolillos en la feria. Te mando receta de dulce de coco, para que el Atlántico te sepa menos amargo. ¿Sabes qué? Cuando bailo, siento que bailamos juntas. Aunque el mar nos separe, te abrazo siempre, tu Elena. Detalles de pequeños objetos intercambiados, un pañuelo bordado, una pulsera de conchas, una foto antigua. Sofía cuida de los padres enfermos, siente el peso de la responsabilidad y la soledad, pero encuentra fuerza en las cartas de Elena. Sofía, Sevilla, 1952. Elena, papá partió en paz, con tu foto en el bolsillo. Cociné tu receta para las vecinas. Reímos y lloramos juntas. El amor aquí no es sencillo, pero tengo un secreto. Hay un hombre que canta flamenco a la luna y me hace sentir menos sola. Tú, mi valiente, ¿sigues soñando en Cuba? Guardo tu concha como amuleto. Un día volveremos a la caleta. Elena, La Habana, 1955. Sofi, La Habana llora lluvia, pero hoy nació mi niña. La llamé Carmen como mamá. Su risa es tuya,
El gitano de tus cartas suena a hogar. El mío se fue con las olas, pero tengo tu amistad que nunca me falla. En cada carta tuya encuentro un remedio para la nostalgia. ¿Bailamos juntas en sueños esta noche? Han pasado 20 años, hermana, y aunque los cuerpos cansan, el alma sigue joven cuando leo tus palabras. Dicen que la distancia es olvido, pero nosotras la vencimos con tinta, con risas y con lágrimas. Aún siento la arena pegada en los dedos, Elena. Y yo, la voz de mamá cantando habaneras mientras construíamos castillos de arena. Un día, cuando el tiempo lo permita, volveremos a la playa, y allí las cartas serán castillos que ni el mar podrá hundir. Gracias por ser mi remedio, mi ancla, mi alegría. Te quiero hoy y siempre. Sofía, ya anciana, se sienta en una silla de mimbre, mirando el mar con ojos nostálgicos. Sus manos tiemblan al sostener una carta envejecida. Elena, también anciana, organiza conchas y una foto descolorida en su escritorio. El aroma del café y la brisa del malecón entran por la ventana. Ella escribe una carta para Sofía. En una tarde dorada, cuando el sol comenzaba a esconderse tras las olas, Sofía se sentaba en una silla de mimbre observando el horizonte con los ojos llenos de nostalgia. Entre sus manos temblorosas sostenía una carta antigua, de esas que el tiempo vuelve amarillas, pero el corazón mantiene vivas. Elena regresa a España ya anciana. Las dos se ven a lo lejos. Caminan despacio, luego apresuran el paso y se abrazan junto al mar. Se abrazan con fuerza, las lágrimas se mezclan con el viento y el sonido de las olas. La playa de Cádiz es testigo, una vez más, del lazo irrompible entre Sofía y Elena. Envueltas por la brisa suave y el murmullo de las olas, sienten que a pesar del tiempo y la distancia, el amor permaneció intacto. El tiempo pasó entre guerras, amores y despedidas. Las cartas siguieron cruzando el océano, trayendo palabras de aliento y esperanza, acompañadas de pequeños tesoros, un pañuelo bordado, un mensaje secreto, una pulsera hecha a mano. Cada objeto era un puente invisible entre ambas. Juraron que si la vida las separaba, las cartas serían su castillo, y cumplieron, carta a carta, año tras año. ¿Quién fue tu remedio en los días de soledad? ¿Qué carta, palabra o abrazo cruzó tu propio océano? Sofía y Elena nos recuerdan que la distancia solo existe si dejamos de escribir, de recordar, de amar. Hoy, con arrugas que cuentan historias, sabemos que los lazos verdaderos nunca se pierden, solo se transforman. ¿Qué carta guardarías tú para curar tu soledad? Compártelo aquí y entre todos tejamos un puente de recuerdos que nunca se rompa. Gracias por navegar en esta marea de recuerdos. Suscríbete y comparte para que nadie olvide que las cartas, como los abrazos, curan el alma. Buenas noches y que el viento del Atlántico os lleve siempre consuelo y esperanza.